cari saat ini tugaskan adalah potongan. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Karena waktu kita cuma 15 menit ini dalam 30. Jadi secepat-cepatnya supaya bisa ngambil. Nah, waktu saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah itu ada bercampur semuanya. Begitu saya masukkan ke kantong, kemudian saya naik ke atas. Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari kantong. Nah, baru terdengar suara-suara yang suara-suara aneh yang sebenarnya orang bilang suara manusia. Padahal secara dalam ayat itu kan tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Suara-suara aneh yang sebenarnya orang bilang suara manusia. Padahal secara dalam ayat itu kan tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Jadi ada suara-suara yang seperti dia menangis atau dia minta tolong. Itu yang menjadi salah satu misteri ketika waktu mendorong korban di bawah air. Ada yang percaya, ada yang tidak. Waktu ketika saya ucapan seperti gitu juga teman-teman ada yang ngomong. Saya juga pernah mendengar suara di bawah air, suara minta tolong atau suara nangis. Saya tahunya itu karena ada rekamannya. Ketika di bawah malah nggak terdengar suara apa-apa. Tapi karena rekamannya itu ada di kamera, waktu kamera saya pindahkan ke komputer itu baru muncul suara-suara seperti itu. Suaranya seperti apa? Ya tinggal persepsi orang aja. Apakah itu suara menangis? Suara-suara aneh yang sebenarnya orang bilang suara manusia. Padahal secara dalam ayat itu kan tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Mana ketemu ya? Ketemu. Mana? Oh ya. Oh ini kabelnya ya. Ayo. Benar. Hancur. Oh iya benar. Ayo ini. Berdiri. Nih. Maju lagi maju sana.